Шӑхасан Нурӑс аслӑ ҫула тӑвакан подрядчике улӑштарма сӑлтав пулнине палӑртаҫҫӗ Халӑх фрончӗн хастарӗсем. Хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проектне кӗнӗ лаптӑка чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче юсаса пӗтермелле пулнӑ. 12 ҫухрӑм та 400 метра 3 кӗрхи уйӑхра тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Канаш тата Вӑрнар районӗсене пӗрлештерекен ҫул пӗлтӗр ҫуркуннех ҫӗр айӗнчи шывсене пула юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавах та ӗҫ тӑвакана ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче 3-мӗш аукцион ирттерсен кӑна ҫирӗплетнӗ. Подрядчикпе 323 миллион тенкӗлӗх патшалӑх контракчӗ алӑ пуснӑ. Строительсем калӑпӑшлӑ юсава кӗске хушӑра тӗплӗ тума пултарни Халӑх фрончӗн эксперчӗсене иккӗлентернӗ. Ҫул никӗсне тата асфальт сарма кунта ҫанталӑк сивӗтсен пуҫӑннӑ. Ҫумӑрлӑ кун чылай пулнипе пӗрлех проекта улшӑнусем кӗртни те ӗҫе вӑраха янӑ. Хӑйӑр юрӑхсӑр пулнӑран юсанӑ лаптӑксене тепӗр хут улӑштарма тивнӗ. Ӗҫе вӗҫлеме ҫирӗплетнӗ кун тӗлне 4 ҫухрӑма яхӑн ҫул кӑна туса пӗтернӗ. Юсав пӗтмен пулин те ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансене тата обществӑлла транспорта ҫулпа ҫӳреме ирӗк панӑ. Паянхи куна объект 27% анчах хатӗр. Тӗп сӑлтавӗ пирӗн шутпа пӗтӗм ӗҫсем темелле кӗркуннехи вӑхӑтра тунӑ пулнӑ. Сивӗ вӑхӑтра, ҫумӑрлӑ вӑхӑтра ӗҫсен пахалӑхӗ чакса пырать.